Watèe kampanye, Pak. Watèe debat, ilôn saré kubela droeneuh. Awak nyoe, oh, Prabowo Subianto. Sandiaga Uno, ilôn hana. Nah, Pak Widodo. Jokowi, Pak Presiden droe lôn, Joko Widodo. Malam rusa, watèe debat-debat bak droeneuh, soe peugah, soe nyang dawa, nyang geuteubiet mak droeneuh keunoe. Masalah meurumpok Jokowi, ka kirém dah keudéh u Jakarta, Pak Jokowi keudéh. Apa dia? Nyoe terus. Bèk hana pike Ibrahim nyoe. Alah, ini lakèe. Hana meudeungoe pih nyoe. Pun minta pake, lakèe referendum. Uma ma ri. Hai dum wali mentah, ha, ngetem referendum. Si Malik Mahmud. Hidup bak kursi mu lagi. Gaji. Padum naik kirém péng ureueng. 5 juta. 5 juta. Nyan kon 5 juta rupiah. Dolar. 5 juta USA dolar. USA. Nyan, bai ko. Kaluar hosan. USA kena. Padum mantong kursi mu. Dah, dah, yo, Pak Jokowi. Mang kelemahan Jokowi, Pak. Ha, kelemahan Jokowi. Jokowi hana kelemahan jih. Tok bak Megawati kan, ya? Nah. Kata kok-kok ini. Nyan Mega, nyan hana setuju lé Jokowi, pane jih peugah haba mai. Nyan jak peugah wikon nyoe, wikon jih bloe. Wikon. Nyan jak bloe gob memang nyata resmi ya. Memang nyang meunang Jokowi teutap meunang lé meunang. Ku tak sender-sender jih nyoe udeh. Tik ka meunang Jokowi. Tik ka meunang. Nyang talung, aku talung dah ya. Nyang ka? Nyoe lawan hana sportif bukan. Ku hana sportif jih ka meunang. Ka demo lé. Kayak demo. Jadi referendum. Ku dah lakèe referendum. Baru tak pakai. Ai, lé kuplueng nyang ni udeh, Bang. Ai, lé kuplueng nyang udeh. Jadi, bukan aku ni tanpa aku menang, tanpa aku juga. Jongkok, jongkok, tiarap baik. Tiarap. Hai, oke, lom. Jongkok mita aja, bro, 30 ribèe dah gaji ku. Pi lé sigo. Dah beres dah. Wawancara selesai. Salam.